Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 11 tarík Septembor 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhi. Arkanor zobinor bútottun Rohingya Bangladecót gólodde ítararé wafes ferok der Bangladecór hókumote. Arkanor Budirong cóoror uttore asé dé Rohingya ókkolóre dóri loi zargói Mog bagiye. Arkanor Rohingya koumor uore zulum, jinosaid soli aiyédde enánor babote 45 Rightor elan. Israilor hámla, Folostini Gázar maincór cóhid. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya musolman ókkolór uore Mog bagiye dó hókumote miliyóre zulum, jinosaid ókkol gorí aiyédde enanolla buliyóre, foranoré basaibólla buli hoi Bangladecór zobinor uore faraibólla buliyóre kucíc gorí aiyédde Rohingya ókkolóre Bangladecór hókumotor torofóttun wafes ferok de féladde enanore Arkanor bútottun perecanir sáte elan goríyore aiyér. Arkanor Mondu cóorot asé dé dukkíta manúic ókkol Bangladecór zobinor uore faradde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun 2 dinor bútore 500-or uore maincóre wafes Arkanor zobinor mazé ferok diyé dé enanore report faa giyé. Bangladecór hókumotor torofóttun Septemboror 7 tarikor raitor thaimor mazé 300-or uore manúic ókkolóre Mondur ekure wafes diyé dé enan hoddé aró manúic ókkolóre Bangladecór hókumotor torofóttun wafes Bangladecót faradde thaimor mazé ferok diyóre aiccé. Arkan raijjor bútore eéngorí zulum solodde thaimor mazé foranoré basaibólla buliyóre dó fuziyain ókkolóre sóoliyóre Bangladecór kúle faraibólla kucíc gorédde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun Rohingyare asára di nofaribó hoiyóre Bangladecór hókumotor torofóttun zuab di aiyédde enanor fúañtiyana Bangladecór pablikor torofóttun uggúa Rohingyare yó Bangladecór zobinor uore asára diya nozaibó hoiyóre Bangladecór pablikor torofóttun elan goríyore aiyér. Yián óiye dé The Arkan Express News Report. Arkanor Budirong cóoror uttore asé dé Rohingya ókkolóre Mog bagir torofóttun din bodin dóriyoré lizargói dé enanore Budirong cóorottun report diyóre aiccé. Arkanor Budirong cóoror uttore asé dé Cóngkung fara hoóde enanottún Rohingya morotfua duizonoré Mog bagir torofóttun dóri loigiyói dé ítara óiye dé Muhammod Korim, Jani Alom, taráre dóri lizaiyóre baade aró mattaiyó 15 zon foijjonto Rohingya ókkolóre Badakam fara hoóde entún dóriyoré ligiyé goi diyó asé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya musolman ókkolór uore din bodin Mog bagi ókkolór torofóttun elzam ókkol di diyóre Rohingyar juan fuain ókkolóre dóri dóriyóre Mog bagir torofóttun háñza féladde dó, mari féladde dó, becá becí noromor hál haliyór loiyóre, zohóm loiyóre kissú Rohingyare gosái dedde enanore yó hóbor faa giyé. Arkan raijjor bútore asé dé Mondu Budirongor Rohingya ókkolóre din bodin Mog bagir torofóttun lizaiyóre dec sóola foribó hoi hoiyóre, átiyar diya foribó hoi hoiyóre Rohingyare mari féladde yó asé. Dec duniyait asé dé Rohingyar ektivist lidar ókkolór torofóttun bálaiyé torikar sáte nizor koumor abasore din bodin tulonnan becá becí zoruri dé enanore Budirong cóoror Rohingyar hórkoti goiyé ARC mazé report diyóre aiccé. Yián óiye dé Budirong report. Arkan raijjor bútore Ogostor 5 tarikor dó 6 tarikor hálotor mazé Mog bagir torofóttun becá becí Rohingya musolman ókkolóre dron mari mari félaiyé dé enanor babote 45 Rightor torofóttun UN óito ICCr hañsé elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé Rohingya koumor uore becá becí zulúm ókkol soliyóre aiyédde, énin zoldittú zoldi ruki zaibollá buliyóre International International Criminal Court or hañsé dorhás di zaibou de, enán uddúa UN or hañsé yó Fortified Right or torfóttun din bodin sual zuab ókkol goríyore aiyér de, enanore Fortified Right or zimmadar or torfóttun elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore din bodin Rohingya ókkolore mari féladde éçe Mog bagi ókkol asé de, enanore yó Fortified Right or torfóttun elan goijjé de, enán uddúa Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingyar fara fara drone ókkol mare de, íbar mazé beca beci Rohingya ókkolore mari féladde, enanore Fortified Right or torfóttun elan gorí aiyér de, enán uddúa Rohingya musolmanor gór bari ókkolore yó din bodin Mog bagir torfóttun furaddi luksan gorí féladde, enanor babote yó Fortified Right or torfóttun elan goríyore aiccé. Dec duniyaittún bálayi torikar sáte Rohingyare sóoli zaibolla bóliyore uddúa Rohingyare basai loiyore modot gorí zaibolla bóliyore Fortified Right or torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de Fortified Report. Folostinor Gazar mazé Israelor torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyér de, íbar mazé din bodin Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói de yó asé. Folostinot mazé asé de endilla Khan Yunus cóor hoó de enanor mazé Israelor torfóttun Septemboror 10 tarikor hálotor mazé hámla ókkol gorí aiccé de, íbar mazé 40 zonor uore Folostini manúic ókkol cóhid óiyore beca beci manúic ókkol gáil óiye de enanore Hamasor torfóttun elan goríyore aiccé. Al Mawasi hoó de kemp enanor mazé yó Israelor torfóttun beca beci zobordos hámla ókkol gorí aiccé de, íbar mazé beca beci Folostini manúic ókkol cóhid ói zargói de yó asé. Israelor torfóttun Folostinor mazé 11 mac foijjonto larái ókkol gorí aiyér de, íbar mazé 41,000or uore manúic ókkol cóhid ói giyé de enanore Hamasor torfóttun elan goríyore aiccé. Din bodin Israelor torfóttun ocánti ókkol di aiyér de enanor fúañti ena Siriyar zobinor uore yó Israelor torfóttun cómbaror hálahaliyotor mazé maramari goijjé de, íbar mazé Siriyar decóitta 18 zonor uore moot óiyore 1.5 zonor uore manúic ókkol gáil óiye de enanore Siriyar dhaktoror torfóttun elan goríyore aiccé. Gazar mazé maitte maitte Siriyar zobinor uore foijjonto Israelor torfóttun mari aiyér de enanore Siriyar militari zimmadaror torfóttun elan goríyore aiccé. Siriyar zobinor uore Hizbullah ókkol táki zadde en hoiyóre Israelor torfóttun din bodin bumbari ókkol Siriyar mazé gorí aiyér de en hoiyóre Israelor Netanyahu hoó de ítar torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiye de Folostin Hamas Siriya report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.